Dear Mr. Longley. Congratulations, Leo. Talaga gayam nga kasarkan. Uwan, ma'am. Kat agyaman ak, ma'am. Inalanak ka talaga aninang mo, ah? Yang angaw yu ide kanya ka, ma'am. Ngamita, pimudno. Nagayam tinagan dya ikasar mo. Kat nakapimpintas iti picture na. Napimpintas iti personal, ma'am. Naklata ka talaga. Ngam naragsakak parakan ka, Leo. Sigurado nga atendarak to ti kasar mo. Amon pare, saan na mamati ni Jenny ngagkasarkan? Naikan mat iti invitation card, ah. Kasano, manhuabulan mo nga inararem, binasted na kay di. Ita, adayo napimpintas di ikasar mo ngam iso. Anyati kayat mo asawon iti dayta. Agbabawin Tanong ko makinayat na kay di, dinagan na ko mati nakasurat iti invitation card, a bride. Ha? Si kamat. Ay, sumardang kan. Isunday ta sumungad. Umaymat mangan dito'y kantin. Ay, wen, sapay nagsungit dayta. Leo, nagagat kalakid din aya amang isagsagana da iti pagkasaran nyo. Rabiin, yung adda ka payla ditoy. Adong amin dagiti namnamaan mi abisita, manang. Naragsakak para kada kayo kani ading ko nga ana. Amok, nga ado tinagar-aram kan kuana. Nga siyak ti pinili na. Idinto, tas anak matunay agwapo. Si kakit dimat. Among namin, binagaak ni ading ko. Asaan agwapo ti pilyan na. Tapno saan nga agsakit ti ulo na. Ha? Apay mat ngay, manang. Ay, kaduan nga min agwapo. Kat ado ti babae na. Adapay bisyo na. Kasta ka di, manang. Kaduan, iso anariga ti makiasawa iti gwapo. Taawan peace of mind mo. Kan isardeng mo man nga ibaga asaan ka agwapo? Ha? Ay na Leo, gwapo ka. Saan mo man at agibasitin nga min day tabagi? Ana, itimpla ang mamot iti kapi ni Leo. Itay pa'y ama kumikom iti pagkasaran nyo. Kat ni, rabiin. Itimtimplaak nga rodan, manang. Ipakita mo't sweet ka kunkwana, ah. Sweetak mo't, Ala, inka ito day takape. O, sige, manang. Sweetheart, agkape kapay. Saan ka unay nga agbanbanog? Agyaman sweetheart. Adapay trabaho mintun bigat. Saan ka nga agpuyat? Basta para kan ka, aramidak ti amin. Amok, nga adun to dagiti kabagyam nga umatindar iti kasarta. Isu akayat ko, anaurnos ti amin. O, agkape-kapay nga rod, tapno makainan na ka. Siyak tinangbik iti dayta cookies. Iso arumbang nga ibusam dayta. Leo, kumusta ti adda asawa na? Naragsak ka di mo't laan? Inspirado ak nga inaldaw, ma'am. Naano siguro ni misis mo, anya? Nalaing pa'y nga agluto, ma'am. Isu nga rod alumuklok kumaga ka. Nagswerte kan anak kaasawa iti naanos. Napintas ken nalaing nga agluto a misis. Uwan, ma'am. Isu asaan kamot nga rod nga umabuso, Saan, ma'am? Amumat, nasing petak a tao. Palpalagipan ka laang. Saan ka di akasta ti paset mi aninang kadagiti agasawa. Timang bagbaga kan mang palagib kadagiti anak mi iti kasar. Uwan, ma'am. Ket agyamanak iti palagip mo. Ngam sa anak nga umabuso, tay ayatak ni misis ko, ma'am. Nagmayatan ti biyag mo, pare. Apay anak ko namday ta. Lumuklok magka. Madlaw naragsak kay ti biyag mo itan. Siyempre, nasingpot ni misis ko. Kunakon kahit. Uy, kanayon nga agdamag ni Jenny.
No kasanon ti biyag mo ita? Apay si kati pagdamagan na. Siya kumaa. Inal daw kami mat nga agkit kita. Hindi nakmat ngamin kasarsarita. Amo matanda dya babae, nagsungit latta. Iso nga awan ti mayat nga agaram ken kuana. Sika talaga. Dakla talaga ti babawi day jay. Tas saan asika ti nakaasawa ken kuana. Medyo ang silselos ni bakat ko. Ang kayat ko mat Tapay? Agsilselos ni misis ko. Akas jay kapintas. Idinto ta sa anak mat unay agwapo. Ah? Ay kayat ko mat pare. Ay, iwanan niya. Anya nga ti pagselselosan na. Dagita katsatsyat ko a babae. Apuro mat office mates tayo. Ken dagiti kakasinsin ko. Baybay aklat ta mat Umiisem-isem aklat ta nga oray agselselos ni bakat ko. Nagaw-awid ka pa ilaan! Apay ngay, agibarsak ka matan. Ijay ka na yan ti babaem! Anya a babae ngay bagbagam. Ay na, regalo ni Ninang dayta imbarsak mo. Nangina dayta. Adda ka mat, Leo. Manong, agpalamisak man pa itiulok dito farm mo. Apay nga ita ka lang nga nakalagip ng may. Nabaybayag kan nga ayaban. Ngam di ka mat pumasyar dito yung farm ko. Diyak nga may nasangsango. Sa bagay, duwan dagiti babasit nga anak yo kini Ana. Ken adda trabahom, ken adda pa'y sideline mo. Dayta nga ron ti makagapo. No apa nga agap-apa kaming agasawa. Anya ti pagapapaan nyo aya? Sobrang agselselos, Manong. Makauma. Si kakit dimat. Kastalaeng dayta. Angam adda ka di rason tapno agselos? Awan aramida ka, Manong. Trabaho kan balaylaan ti ayan ko. Marabianak lang nga agawid. Dayjay, agwalan. Una yun ti kasta. Tila maibarbarsak nan. Nakaungungat. Anusam latading ko. Anya ngay nga rod? Iso apang panunutat nga rod. Ngawan serbi ti kinapintas na. Tas selosa mat gayam. Isunti umawawag, Manong. Sung bata madagos. Una, tanong jak song bata na dagos. Sa bali man ti panunutan na. Hello? Sa di naman ang tiyan mo? Adda ka man ang ditayan ti babaem? Ana, Saan ka nga gaw-awid ta ditamon? Ana, dagan na kumamat Awan! Awan ti danggak kan ka, babaero! Manong, si kaman lang ti makisarita kan kwa na. Tapno mamati, nga daak dito'y ayan mo. Muti ta cellphone. Hello, Ana. Hello, Manong. Si kakading agpaiso daytoy? Awan, sakda ito eh. Ni Manong yu Rafael. Adda dito yung farm ko ni Leo. Di ka madanagan. Tasak ti makamukin kwa na dito eh. Nasaya at no dagayam dita, Manong. Agawid inton madamdama. Imay na lang pinasyar dito yung farm ko. Sige nga, Rod, Manong. Bye. Bye. Oh, anya, Manong. Mamatikan. Tigrim at gayam dyan na asawam. Nakapimpintas nga may na. Nakauy-uyong gayam. Diyak nga rod impagarop. At dumanon iti kastoy. Ala, bayam lang nga din ko. Kat da ito'y titandaanam. Di mo dangdangran ni misis mo. Awan, ti puli tayo, ti mangdangran, iti asawa na. Tandaanam da ita.
puunay matan ti ka sa sideline mo, pare. Nuamom lang, pare. Jakla kaya ti agawid iti masapa. Ha? Tapay, Mat. Agungot manan ni misis ko. Maibus ti pasensya kan kwa na. Anya? Dan samot tan ngagbalbalin na naungat ni bakit mo? Makapa-stress gayam. Nukas di a klase ti misis. Ay, kunam idi kay kayat mo. Sa balitan. Kaslasaanan nga iso jay sigud a pinakasarak a misis ko. Apay nga nagbaliw. Awan mati aramid ko, pare. Amom dayta. Wen, amok dayta. Ni misis ko ati mas rumbang nga agdanag. Tadda chicks ko. Ha? Siga talaga. Kunamlan loyal ka. Kasano? Babae mat nga minti umasidag kanyak. Ay na, di mo luklukwan ni misis mo. Sana makadlaw day jay. Ay na pare, maamuan nanto dayta. Nalaingak nga agilimod pare. Nuapay mo tasyak nga awan aramid na. Ay, pagsospitsaan da. Talaga ka di nga awan pare. Ang mga naisik-sikretom laeng. Ay na, talagang awan pare. No kumaadda, di naamuam kuman. Idi pa lang baruag, mabutang akong agloko. Tamok ti karma. Uy, di nakman konsensyaan pare. Ay na, pudno ti ibagbagak pare. Narigat ti makarma. Isu aday takalukwan nga aramidam. Ay na, isardeng mon pare. Saan ka ngayon lutuan iti kanam? Tamok nga da babaim amang ilutluto iti espesyal a kanam. Saan ka makasungbat tapod no ti kunak? Mas pilyam ti agulimat tapod no amin nga ibagbagak nga da babaim. Ana, mangmanganak. Mabalin ka di. Sardengamon nga agsersermon. Saan? Naskan nga ipalakam ko kan kati sakit tinakam ko iti panangluklokom kanyak. Anya? Aglablabos kan! Sige, kasta! Pirjam dagiti gamit diti balay. Buongam dagiti kayat mo abuongan. Ipapas mo ti pongtot mo kadagiti gamit diti balay. Sige! Jaklaim pagaropa. Akasta kagayam. Agbababawi ka itan? Anang asawa kanyak? Ha! Nalakalaang nga ibagamdaytan ita? Tadan na sarakam asabali a babae? Makapauma ka. Panawan ka man langan. Saan ka nagsubsuble? Ijay ka na yan ti babae! Inapa na ka manin ni Ana? Kanayon mata, manang. Ay, Uray mang manganak. Ung tanak. Uray kayat ko ti aginana. Ung tanak latta. ay, oo na yun. Mas daawak. Ngamin, saan mo't akasta idi ni Ana? Diyak man amo. Doa pa ang nagbalbaliw matan. Bayam, tabagbaga akti kabsat ko. Rumuarak pa lang, manang. Tama pa nagkagpalamiis. Mapanak i Farm ni Manong Rafael. Manong, awanan ti peace of mind ko balay. Nasakit ti ulo ka. Gaputa ka na yun nakang apaan ni Ana. Mariknak ti riga ta pagdaldalanam. Layo ading ko. Norumwara ka balay mi. Sa balilat ti panunutan na. Ala, kasaritam latta iti na alumamay. Kasta lang matikasapulan nga ramidam. Maalumamayak mat nga agsasaw manong. Makaong hataklaan. Gapu iti kinalaing ng agsaw. Isu amabog kawak numaminsan. Ala, yat atidug mo pa iti panagan-anos mo ading ko. Ipagpagapom kadag iti anak yo. Kan laglagi pam. Dakas timang pasakit iti asawa. Oh, kumusta kayo kini misis mo? Awan latta, ma'am. Kumarkaro ti kinasilosa na. Ninang kunamlatan. Leo, normal kadagiti misis ti agselos. Kan amangan mo't ngamin no adday naramid mo iti. Awan, ma'am. At dalaan dagiti kachat-chat ko nga office mates. Kan babae akabagyak. No makita na ko nga agselselpon.
Kasta unay tirurod na. Ay, katan-ano sama. Pagsilusan nan sa amin na babae. Nasobraan ng samatan ti agselos. Ay, kinasaritak ni Ana. Kat, anya ngay ti resulta na, manang. Ay, pinagsasawan na. Nagadong kakasakit nga imbagbagana. Apay kano ang makibibiyangak iti pakasaknan nyo nga gasawa. Pasensya kan manang. Tanay ramraman kan. Sa anak mo't ang makibibiyang. Kaya't ko laang ang bagbagaan. Taambok mo't asubran ti araramidan na kan ka. Siya, kasmanang na. Nas ka na bagbagaak. Ay, Bayam, manang. Taawan ti sabali amang resort iti daytoy aparikot. No di da kami nga agasawa. ala. An-anong samlaang ading ko. Di mo ko mapampanawan. Agpakpakaasi akan ka. Ngamin, no pumanaw ka, kaasi laang dagiti anak yo. Adaw mawawag iti cellphone mo. Nangikabila kon. Aday jarabaw ti lamisaan. Apay nga dadita. Ingkabil ko nga rudita. Ay. Ne. Apay ngay. Number langan mo ti agparparang dito yung cellphone ko. Indilit mo amin akarga ti phone book na. Puro mo't gayang babae ti nakasave dita phone book mo. Iso nga indilit ko aminan. Ay, unay kan. Naimbak a malam, naimbak a bigat, wenno naimbak a rabi kada kayo amin adungnek iti daytoy a podcast. Asinoman kada kayo ken sa dinoman ti ayanyo iti agdama, agyamanak iti panangilatangyo iti panawen, tapno denggen daytoy a nauneg a panangusig, iti maysa kadagiti karikutan a parikot, a mapaspasamak iti uneg ti panagasawa. Iti daytoy a gundaway, adalen tayo ti maysa a pudno a pasamak, maysa asarsarita, wenno paset ti biyag a mabalin a napadasanyo, napadasan ti gayemyo, wenno mapaspasamak iti mismong uneg ti balayo ita. Daytoy ket may papan iti istorya da Leo ken Ana. No denggenyo iti umuna, kasla maysa laeng agagangay a kwento ti agasawa nga akikinaawatan. Ngem usigyen tayo analaing. Makita tayo tinakaro a dagzen ti issue ti toxic jealousy. Wenno tinakaro a panagzelos. Kenno kasano adaytoy arikna ket ininut amang dadael iti talna ti panunot, wenno peace of mind iti maysa a relasyon. Tunggal minuto iti daytoy a podcast ket nairanta a mangukag kadagiti nauneg a rason, epekto, ken kinapudno iti likudan ti kasta a kababalin. Irugi tayo ti panangusig tayo idiyay panagkasar da Leo ken Ana. Kas maysa a nabayag idin a nagtagigayem ken nagayan ayat, ti kasar ti kasla pagtungpalan ti napintas at agtagainep. Iti original nga istorya, makita tayo ang nakapimpintas ni Ana iti aldaw ti kasarda. Adu dagiti nagatender ang nakapansin iti kinapintas na. Idi ay pailaeng, adda idin dagiti komento dagiti gagayem ken kakabagian ni Leo akon kunada. Inala na talaga tininang mo ha? Napimpintas iti personal. Ken adda pa iti gayem na anang ibaga. Adaywan na ang napimpintas ti kasarmam. Daytoy a panagpadayaw iti kinapintas ti babay, ket maysa agagangay a pasamak iti kultura tayo. Kanayon a may kabit ti kinapintas iti kinaperpekto. Pagarupen dagiti adu, ataw ano napintas ti asawam, perpekto meten ti biag mo. Ngem iti bayet daytoy a kinaragsak, ada maysa anatadem a balakad manipud, iti maysa a maseknan a tao iti istorya. Anang ibaga ken ni Leo at ikaaduan, kadagiti lalaki a makiasawa, iti napintas a babay ket awanan ti peace of mind. Wenno tal na ti panunot, gapu ta kanayon a pakadanagan ti babay a kasta. Ngem iti daytoy a sitwasyon, binaliktad ti istorya ti gagangay a panunot. Saan ani Leo ti awanan ti peace of mind, gapu taado ti mangay ayat iti asawana. No diket ni Ana a mismo ti awanan ti peace of mind, gapu iti nakaro nga insekuridad na, amangit din ti panakapukaw, metlaeng ti peace of mind ni Leo. No ibilang tayo ti kinapintas,
a pisikal kas kang runaan a pangkitaan iti panagasawa. Sa diay amang rugi ti parikot. Ti kinapintas ket saan amang garantiya iti kinaligdong ti emosyon. Mabalin at ti maysa a tao, ket perpekto iti panagkita ti sabsabali. Ngem iti unig ti isip na, adadagiti nakaro aggubat asaan na ang mapagbaligyan. Iti umuna apaset ti panagdena da Leo ken Ana, na ipakita ti kinasamit ni Ana. Isuna ti agtimtimpla iti kapi ni Leo, sakbay ang mapanagtrabaho. Isuna ti aglutluto, kadagiti paborito at araon ni Leo, kaskoma kadagiti cookies a kanayon a maibus. Ay ayatin ni Leo daytoy apasit ti biagda. Imbaga pay ni Leo iti maysa amam a naragsak isuna, ken inspirado asumrek iti trabaho gapu iti nasimpet kinalay nga agluto nga asawana. Daytoy apasit ket awagan tayo iti honeymoon phase, wenno ti panawen a nakasamsam iti amin. Iti daytoy agundaway, naipayan pay ni Leo iti balakad manipud iti dayta amam akong kunana. Saan ka ngarud ni umabuso? Ammok anasimpet ka atao, palpalay gipaklaeng. Daytoy abalakad ket mangipakita iti maysa, anakadakdakkel abidot iti susidad tayo. Ti panangipapa na ti lalaki, ket kanayon nga adda tendensyana amang loko, wenno umabuso iti kinasayat ti asawana. Uray no awan pay ti araramiden ni Leo adakes, mapalpalagi pan idin asaan na adakes ni Ana, gaputa na pintas kinalay nga asawa. Daytoy apan nangibaklay iti dagsen ti panagkalinayd, anapudno ket kanayon anay pabaklay iti lalaki, na awanan pamigbig a mabalin, at ibabay ti agbalin, arason ti panakadadael ti relasyon gapu iti kababalina. Napudno asimungbat ni Leo, na imbaga na nga inayat na ni Ana, ken saan na apulos abusuin ti kasta a kinasayat. Ken pudno met nga inaramid ni Leo dayta. Ngem kasi ti adu a relasyon anang rugi iti nakaro a kinasamit, ada dagiti ininut a panagbalbaliw. Naibagay ti istorya a nasiputan, dagiti gagayam ni Leo ti ininut a panaglukmeg, ken panagbanog iti rupa ni Leo. Nagmayat ti biyag mo pare? Kapana kasta? Lumuklukmeg ka? Madlaw anaragsak ti biyag mo ita. Kuna ti gayam na iti pamanggep amang kanta keng kuana. Nyem iti likudan daytoy a panagkanta, inyepkas ni Leo ti pudno a parikot na. Imbagana ati asawana ani Ana ket nakaro a selosa. Nas orpresa ti gayam na gapu ta amoda amin, anapimpintas ni Ana ngem ni Leo, ken saan met unay agwapo? Ni Leo tapno agselos ni Ana iti kasta unay. Daytoy apasat ti istorya ket manglukat iti maysa, anakadakdakkel a diskusyon may papan iti psikolohiya ti panagselos. Apay ati maysa a babay a napintas, apagaam mo a nagpintas iti adu a tao. Ket agselos iti asawana, asaan met akasla artista ti itsurana. Ti sungbat ket simpleng em narikot. Ti panagselos ket saan a may papan iti itsura wenno kadagiti aramid ti sabali a tao. Ti panagselos ket may papan iti uneg ti tao nga agselselos. Tinakaro a panagselos ni Ana, ket mangipakita anupay napintas ti pisikal alangana. Ada nakaro a kinakurang iti panagtalek na iti bagina. Insecurity. Dayta ti pudno a kalaban. Uray pay kasta ti kinapintas ni Ana, mabalin nga iti panunot na, saan a makaanay dayta. Ket gapo iti daytoy nga insecurity, birken na ti isip na kadagiti awan pakaibatayan na apamati. Denggin tayo ti kinapudno iti imimbaga ni Leo. Imbaga na ani Ana, ket agselos kadagiti kachat ni Leo manipud iti trabaho, dagiti office mates na. Saan laeng adayta, agsilos pay ni Ana kadagiti mismo akakabagian wenno kasinsin ni Leo a babay. Ken iti uray asino a babay a makasarak wenno makasarita ni Leo. Daytoy atukad ti panagselos ket, saan a maawagan iti normal. Sika dumgeg ita, padasem a panunoten daytoy. No ti asawam ket agselos uray iti kasinsin mo, aniya ti ibagbaga dayta maipapan iti panagkita na iti kinataom. Ibagbaga na asaan na apangtalkan, ti kababalin mo kas maysa a tao. Kasla ibagbaga na nga uray kadagiti kapamilya, ket adadakes nya aramid a mabalim nga aramiden. Daytoy ket maysa a nakaro, apan nangipababa iti kinapudno ken moralidad ni Leo.
Para ken ni Leo, ang nagtrabaho anasaya at ken awan, sabsabali nga inat at upag no dilaing ti pamilyana, ti panakapabasol nga inaldaw-aldaw gapu iti banag, asaan namet nga inaramid ket maysa a nakaro apan nakatubing ti mentalidad na. Di manun ti sitwasyon iti punto a nagkaro ti rurod ni Ana, ken inruwar na daytoy babaen iti pisikal apan nagibarsa kadagiti banbanag iti uneg ti balayda. Iti orihinal a senaryo, ibarsak ni Ana dagiti gamit, apakairamanan pay ti maysa anang ina, a regalo nga inted tininang da idi kinasarda. No paliwen tayo, daytoy awagas ti kababalin, daytoy ket maysa a porma ti pisikal a panangipang ta. Ti panangradal kadagiti, gamit iti uneg ti balay gapu, laing iti rurod wenno selos, ket maysa a nalawag a senyales ti emotional and psychological abuse. Usigen tayo ti epekto daytoy ken ni Leo. Anya ti riknam, no umuli ka manipud iti banog ti trabaho tapno aginana, ngem sumrek ka iti balay akas lagubat? Ti balay arumbeng a paginanaan, kental na ket nagbalin a maysa a battleground, wenno paggugubatan. Iti daytoy agundaway, dita mapukaw ti peace of mind, anay baga pakadanagan ili umuna. Saan ang nabaliwan ni Leo ti asawana? Inaramid na ti amin a kabailana. Ngem gapu iti mahinasyon ni Ana, at tutuok da adua. Dagiti sarsarita akasla, iti daytoy ket masansan, amay limid iti unig ti kwarto weno, iti unig ti balay. Mabalin, adagiti kaaruba da Leo ken Ana, ket pagarupenda a perpekto ti biyagda. Ngem iti uneg, rumrumsua ti dakkel a didigra iti emosyon. Gapu iti saanen a maibturan, arurod ken kinaawan tal na iti uneg ti balay, nagkedked ni Leo a makisinungbat a nakaro. Aniya ti inaramid na? Napan isuna iti farm, wenno talon ti kabsat na, ani Manong Rafael, tapno agpalamiis ti ulona. Daytoy nga addang ni Leo, ket adu a lalaki ti makarelate. Para kadagiti adu a lalaki a makasarakiti asawa, anakaro ti unggot na, ken laging agbirbirok iti apa, ti kadawyan a reaksyon, ket ti agikat iti sitwasyon, saanda a makilaban. Tapno saan a dumakkel ti riribuk, ti panapan ni Leo idi ay farm, ket saan a panaglibas iti responsibilidada, no diket maysa a wagas ti panangsalbar iti nabatbati a kinasimbeng ti isip na. Sa diyay farm ni Manong Rafael, sa diyay anasarakana ti ababa a kanito a panaginana. Ngem ti parikot iti toxic jealousy, saan a pulos a maturog. Uray no umadayo ka iti pisikal, isurutan na ti panunot mo babayan kadagiti teknolohiya ita. Agsingsing ti cellphone ni Manong Rafael, si Ana, asawa ni Leo. Apay ani Manong Rafael ti inawagan na. Gapu ta mabalin asaan asinungbatan ni Leo, ti cellphone na wenno kayat ni Ana, asiguraduen babaen, iti sabali ataw no pudno nga ada sa diyay ti asawana. Iti daytoy atawag, agimtuod ni Ana iti pasik arurod. Aki, sa dino manen ti ayan mo? Ada ka manen kadagiti babaim? Saan ka nga agaw-awid dito'y balay? Uray pa'y nakasungbat a silalawag ni Manong Rafael akun kunana. Saan ka amadanagan Ana? Ada dito'y farm ko ni Leo. Awan ti sabsabali ataw ditoy. Saan adagos anamati ni Ana? Ti asawa na ganetget ti selos na ket awananen ti pamati uray, kadagiti kakabagian ti asawana. Pagarupen ni Ana ang nakikonsabo amin a tao tapno ilimid dagiti dakes nga aramid ni Leo. Daytoy a klase ti panagpanunot ket maawagan iti paranoia. Saan laing a panagsilos daytoy ket may sa asakit ti panunot a pakakitaan ti tao iti kalaban uray iti saklang dagiti gagayem ken kapamilya. Uray pay inassure isuna ni Manong Rafael, amo ni Leo, asaan nga agpati nga ti issue sa diyay. Ibaga ni Manong Rafael ken ni Leo, apaayen na laing ti asawana, pasensyaan laing. Daytoy manin ti gagangay a balakad, amang itibkol iti salunat ni Leo. Pasensyaan, anusan, ti tao amang dadael iti asawana ket nadakes. Agsubli tayo iti kinapudno daytoy a balakad ni Manong Rafael. Imbaga ni Manong Rafael, bayam laing ading ko.
Kasta ti tandanam, di mo dangdangran ni misis mo. Awan ti pulitayo amang dangran iti asawana. Napintas ti intensyon daytoy a balakad. Napintas adengen ati pamilya, ket mangipatpateg iti kinalikdong ti panagasawa, ken saan a formal a mananggulo. Nyem usigen tayo daytoy iti panirigan ti mental a salunat ni Leo. Kasano no ti panangilaban, ken panagpasensya ket isu metlaing ti pakadadaylan ti mismo a kinatao ni Leo? Iti inaldaw-aldaw a mapagsuspet saan ka, iti banag adi mo inaramid, marunaw ti kumpiyansam iti bagim. Magudagud ti riknam. Agbalin ka akasla bilanggo iti uneg ti bukod mo abalay. Ket ti kapatgan ket, awan ti mapan ataw amang sarak iti rason tapno piliten nga adbalbaliw ni Ana. Ti balakad ket kanayon a para ken ni Leo. Anusan? Apay nga awan ti mangibaga ken Ana a daytoy inaramid na ket mangdadaelen iti asawana. Daytoy ti maysa kadagiti kadakkelan a biddut iti panangusig iti panagasawa. Ti panangiparbeng iti responsibilidad amang taginayon iti relasyon iti tao, ang nakurapay ken is-isuna a biktima ti emosyonal a panagmaltrato. Iti dadduma a paset ti istorya, adapay dagiti pasamak a nangipababa unay iti kinatao ni Leo. Nakasarita ni Leo ti gayem na, ang nakapansin manen iti in-inut a panagledaang na. Nagimtuad ti gayem na no aniya ti parikot. Imbaga ni Leo, ti may papan iti awan sardeng nga apagapu iti selos ni Ana. Ngem imbes a makaawat iti pamati, wenno empatiya manipud iti gayem na. Inala ti gayem na daytoy agundaway tapno pagsuspetsaan ni Leo. Kunak man laing aloyal ka, kasano nga agselos ni Ana no awan ti aramidem? Nalayem nga agilimod pare, pagsuspetsaan nakagapu tamamuan ta ilimlimed mo. Daytoy apaset. Daytoy a mismo apaset ti mangted iti kakaruan nga utot iti maysa a tao nga awan basol na. Ti awag iti daytoy a sitwasyon ket victim blaming. Pagarupen dagiti tao na uray awan ebidensya, adalata aramit a may limlimed. Where there's smoke, there's fire, kunkunada apirmi. Ngimpud no kadi dayta a kanayon? Saan? No daduma, ti asok ket aramid laeng, tinagkaro a panagdanag wenno insekuridad. Uray pay ipilit ni Leo nga awan sabsabali a babay, uray ibagbagana nga uray isumpana ko mga awan ti araramidena, saan da amamatmati anaan-anay gapu ta iti matada. Apay at maysa a napintas a babay, akas ken anaket agrurubrob no awan ti rason. Dito'y makita tayo at isusidad tayo, ket kanayon a kumita iti rasonable apakaikidengan dagiti banag. Keno saan da a makita ti rason, ibatuda ti basol iti sabali. Para ken Leo, saan nalayang kalaban ti nakaro a selos ti asawana. Kalaban na miti panangipapan ti lubong nga adda na aramid na adakes. Nagsakit daytoy iti barukong. Agtrabaho ka anapudno, umuli ka iti balay mo anasingpet, nimsikalatta ti maibilang anang dadail iti talna. At papatuloy ti istorya, babaen ti siserek ti sabali a tao. Maysa amam, wenno manang a makasarak iti nagkaro a parikot ti agasawa. Daytoy a babae ket nang padas a makisarita ken ni Ana. Nang balakad maipapan iti panakibibiyang iti paset ti biyag, dakas agasawa tapno palaka iti panunot ni Ana. Nyem aniya ti napasamak? Imbes a dumgeg ni Ana, ken akseptaren ti balakad a mabalbalin a makatulong iti panagasawada, narurod daytoy. Nakasursurong ket, isyupay ti nagkaro a nagmadi. Sinungbata na ti ma'am a nakasakit. Ken impakita na nga awan ti karbengan, ti asinoman a mangibaga, ken kuwana no ani ti rumbeng nga aramidena. Inyebkas ni Leo iti ma'am ti panagbain, ken panagpaskirana iti kababalin ni Ana. Pasensya ka na ma'am, tanairamraman ka. Saan na makibibiyang ti kayat mo amang tulong, niyem na subraan ti inaramid na. Anya ti ipalgak daytoy may papan iti karakter ni Ana? Ti tao nga adaan iti nakaro a toxic jealousy ket dinakayat ti mapalawagan. Dinakayat nga ipamatmat ti sabsabali a mali ti pampanunoten na. Iti isip ni Ana, isuna ti biktima ti posibel a panangloko ni Leo,
Isu arumbeng asupiyatena uray asino amang idagel amadi ti aramid na. Agbalin a defensive mechanism ti pananggura kadagiti tao amang padas amang ted tilawag iti sitwasyon. Kas resultana, umadadayo da Leo ken Ana, kadagiti tattao a mabalbalin amang ted iti pudno a tulong, kas iti marriage counseling, wenno nabalitokan a pamagbaga. Daytoy ket panang isolate, wenno panang ilasin iti bagbagida manipud iti lawag ti rason, apakay karoan manen ni Leo. Iti maudi apaset ti istorya, dimteng ti maysa kadagiti kadagsenan nga eksena. Pinaliw ni Ana ti cellphone ni Leo. Gapu iti awan sardon a panagdanag ken rurod na, binuong na ti pudno apakay batayan ti isyu. Anya ti inaramid na? Indelit na wenno binura na amin a contacts a babay iti phone book ni Leo. Awan ti inbatina. Uray dagiti katrabaho nga awan, sabsabali no di katrabaho laeng. Uray dagiti kakabagian, dagiti kasinsin. Pinasagada na amin. No paliwen tayo daytoy nga addang asianayas iti level ti psikolohiya. Daytoy ket saan laeng a nairanta a mag-ayos ti silos na. Daytoy ket maysa a nainget a panang kontrol, extreme control. Ti panangikat kadagiti kontak, ket panangikat metlaeng iti koneksyon ni Leo iti ruwar ti lubong ti panagasawada. Kayat ni Ana ani Leo, ket agpanuray laeng kingkuana, nga awan ti uray maysa a babay a mabalbalina a makasango wenno makapatang. Daytoy ket kangatuan a porma ti panakatagikuwa, possessiveness. Agbalin a prisonero ni Leo, iti bukod na a cellphone, iti bukod na abiyag. Ken aniya ti gagangay a reaksyon a naipakitak itayen? Ti ibaga manen ken Leo ket, anu samlatan, tinangruna sa anyo a pagtuokan ti pamilya. Daytoy ti makaparurod unay, no panunoten a naununeg. Apay a masapul ani Leo, ti mangiptur iti daytoy nga ibabasit? Usigen tayo analang daytoy a kultura ti anusan. Iti kultura tayo akas Ilocano, dakel a pamigbig ti maited iti tao a naanus. Ti kinaanus ket maibilang a kinasanto wenno kinasanta. Nyem agingga kaano ti rumbeng a pag-anusan ti maysa a tao? Iti relasyon da Leo ken Ana, ti kinaanus ni Leo ket saan amang pasimpa iti kinakurang ni Ana. Iti kinapudno na, ti kanayon a panang anus iti kastoy, a kababalin ket mangipapig sa laeng, iti madi nga aramid. No binura ni Ana dagiti kontak, ket imbes a mangikedeng ni Leo ti nainget a pagbedengan wenno, boundary, ti inaramid na ket inawat na laeng nga agtalined gapu iti bilin, a kaasi dagiti ubing, wenno, kaasi ti pamilya. Aniya ti mensahe a maitited na ken ni Ana? Ti mensahe ket, mabalim na aramiden ti uray aniya kaniyak, mabalim nga ibarsak dagiti gamit ko, mabalim nga isinaak kadagiti katrabaho ken kakabagiyak, ken awan ti mapasamak adakes, ken kagapu ta anusak lata daytoy. Daytoy ti kangrunaan a makadadael iti kinaligdong ti maysa a relasyon a napaut. Saan napakabuklan ti panagasawa ti panangpukaw iti kinatao ti maysa para iti rurod ti maysa. Adu kadagiti makangkangeg ita ti mabalbalin nya ada iti kastoy metlaeng a sitwasyon. Mabalin asaanyo amadmadlaw nga ada kayo iti narikot a cycle wenno agrikrikos a parikot ti emosyon. Agbalin ti maysa a banaga perpekto. Idin ada basit a pagsuspetsaan. Idin mangibarsak ti gamit wenno agbilit ti contacts. Idin agpakpakaasi. Idin aganus ti asawa. Ket umulit manen. Ti saludso da kayat ko nga ibati iti isipyo ket, daytoy kadi ti biyag a kayatyo para kadagiti anakyo? No makita dagiti anak da, Leo ken Ana ti wagas ti panagtrato ti inada iti amada. Akanayon a pagsuspetsaan ken kontrolen, ken no makitada ti panagpakumbaba nga awanan patingga ti amada, aniya klase ti estandarte ti relasyon ti madalta? Mabalin ano dumakkel dagitoy nga ubing, panunutenda a normal ti agselos iti kasta atukad. Wenno normal ti ibturan ti naulpit a panagtrato gapu, tay bagbaga ti kultura nga ano samlatan. Sika adumgeg, no ikabil mo ti bagim iti sapatos ni Leo, aniya ti aramidem?
Nalaka asawen a pimanaw kakoman, wenno inikan mo isuna ti ultimatum. Ngem iti pudno a biyag, narigat niya ikatem laeng a dagos ti pamilyam. Inayatam ti taom, impanamnamam ti biyag mo keng kuana iti saklang ti altar. Dayta ti rasong no apay anabanok a sitwasyon daytoy. Ti pakadanagan ket ti mental a salunat ni Leo, mental health. Ti inaldaw nga adda iti uneg ti panagbuteng a makaibaga iti madi, wenno ti panagbanok a mangikalintegan iti inaldaw kadagiti banag nga awan kapudnoan na, ket mangitden ti depression wenno anxiety. Kasano a makapokus a nasayaat ni Leo iti trabahona no ti isip na, ket adda iti selpona, amakna no tumawag manen ni Ana, tapno agimtuod no asino ti kadwana. Ti awan patingga a peace of mind, anay bagay di rugi ti istorya ket pudno na yan apukaw. Kaslamay sa abangko, anaawanan ti balanse, ti emosyon ni Leo ket awan patinggana, amaus usar ngem awan pulos ti may subsuplit. Ken kasano met para ken Ana, pudno met niya agsagsagaba isuna, apay? Gaputati tao nga agselos, ti kasta unay ket nakarkaro, ti pamutbuteng na ngem iti tao a pagselselosana. Iti panunot ni Ana, kanayon ang nakasagana ni Leo amang panaw ken ku Ana. Kanayon amang kitkita kadagiti sa bali a babay. Agsagsagaba iti insekuridad na, amabalbalin asaan a nadanun ti napalabas a padas na wenno kinaubing na. Tipudno a solusyon ket saan a panangdilit ni Ana kadagiti contacts, wenno panagilemeng ni Leo idiay farm ni Manong Rafael. Tipudno a solusyon ket maysa a naunig ken profesional a tulong. Masapul ni Ana, amaamuan no sa dino tinaggapuan daytoy arurod ken panagbuteng, masapul a maawatana ati asawana ket napudno, ken masapul na apatimkeren, ti bukod na apamati iti bagina nga uray sa Ana kontrolen ti amin, saan namang loko ni Leo. Ken para ken Leo, masapul na ti umaddang tapno ibagaa, ipaay ko ken ka ti amin ko nga ayat, nyem saan ko nga ipalubos abukem ti kinataok. Saan ko nga ipalubos ni agtalinaed daytoy a panagdadael iti gamit, ken ti pan nakadadael ti talna ti panunot ko. Masapul nga agbalin a nabilig ni Leo, saan niya agbalin a napuskol ti ulo, no di ket agbalin a prinsipyado. Nasken pay nga usigen tayo ti rason apay, a makapunas unay iti isip ti komento ti adu, a tao may papan iti itsura. Napintas ni Ana kaskarina, masansan a mausar ti kinapintas, apan ang kalupkop kadagiti basol iti emosyon. Iti adu nga istorya, no ti lalaki ti agbalin, akasta asiloso wenno nang gulo iti gamit, nabiit a madadael tinaganna. Ibagada, agab abuso dayta lalaki, masapul nga ikatem isuna. Ngem gaputa ni Ana ket maysa a babay, ken napintas pay a babay. Adu ti mangikalintegan niya. Urayem laeng alumaing, baka ngamin araramidemet, pakaawatan ngamin ti babay no akselos. Daytoy a double standard iti panagasawa, ket is-isu ti gapu ti saan ana insiriban a panakipaset dagiti gagayem amang balakat, ken Leo a panawana ko makadiwenno no aniya, ngem isuda metlaeng ti akuna nga anusan laeng. Para kadagiti amin nga agas asawa, nga ada ditoy wenno dumdumgeg iti podcast, umanges kayo tinauneg. No nariknayo asika ni Leo iti daytoy nga istorya, aniya ti ininut a maikikat ken kaita? Dingamin ket ti mismong wayawayam a makigayem, makikabagian, ken ti mismo alawag ti rupam gapu iti stress? Sika ket na simbeng idi ngam ita kaslakan, mapukpukaw nga awan makaamo. Ipalagip ko keng ka ati ayatem iti asawam, ket saana akay papanan ti panangipalubos nga ibilang naka at traidor inaldaw. Dayta ket saan nga ayat. Dayta ket pamutbuteng anay tabing iti nagan ti relasyon. Keno sika met ni Ana wen, no madlaw mo iti bagim asaan ka a makaturug, no di mo ma-check ti cellphone ti asawam, no kanayon a kumitikiti ti isip mo, no simungbat a nabibiit iti chat ti asawam, ipakaasik a kitaem ti uneg mo. Apay akasta ti pamutbuteng mo. Aniya ti kulangkeng ka asaan na amapuno. Uray anya ti pakita ti asawam a loyalidad? Sika ti rumbeng amang tariman iti dayta asugat,
saan ati asawam. Saan arumbeng apapatayam ti lawag ti asawam laeng, tapno may kangka ti pamati asika laeng ti adda iti isip na. Agsasarita dagiti tao iti nabileg a pundasyon ti pamilya. Ibagara anaskan ti patanor. Nyam awan ti nabileg a pundasyon no naibangon daytoy. Iti darikmat ti panagdanak ken insekuridad. Ti istorya da Leo ken Ana ket saan pay analpas. Adapay tuloy na iti inaldaw-aldaw a biyagda, ket adamet dagiti panagbalbaliw, amang namnamatayo a napintas koma ti pagtumpalan na. Nyemkas na ibaga iti original a source tayo, na pan ni Leo a pinili ti ag-anos. Inawat na ti biling nga anusan, na laeng dimteng ti forma at ti phone book na ket nadalus. Awan tinabati, awan dagiti gagayam na ababay. Iti maudi, no apan tayo iti sumagmamano at awen manipud ita, aniya kadi a Leo ti makita tayo? May sangata anapingit a lalaki anapno ti ragsak, wenno may sa anakumbet ti kararuana, asililinteg ti rupana nga awan ni Semna, gapu ta imbusen ti asawana ti sadino man, agundaway tapno makipagkaykay sa isuna iti sabali? Kasta ti agdama, a kinapudno iti biyag ti asawa, asinaklaw ti toxic jealousy. Agkarkarnero nga agbirok iti peace of mind, nyem inaldaw-aldaw a mapatay daytoy babaen iti selos nga awan poon ken ungtuna. Para kanya kas host iti daytoy a podcast a panangusig, napateg ati issue ti kinaranggas iti emosyon, ket mangrugi a pagsasaritaan ti sosyedad a si ilaw. Masapul nga isardeng ti kultura a panangibaklay ti basol, iti awan basol na wenno panangkonsinti iti abuser gapu tanapintas isuna. Sapay ko mataada na adal tayo amin. Sapay ko anasirsirip tayo na umadang, kadagiti kabukbukodan tayo a relasyon, ket saan tayo abaybayan, amaungaw ti kinatao tayo gapulaeng iti bidut a patakaran, aanusan agingga sa makabaelan. Agyamanak unay iti panagbinggegyo iti daytoy, anaunday ken nauneg, apanangukag iti sarsarita da Leo ken Ana. Sapay ko agbalin a pagtuladan, ken babalag daytoy kadagiti pamilya, tayo tapno itandudo ti pudno, a peace of mind a nabingay, iti duwa a nasingpet, agtinalek, ken agkakinita iti nasimbeng a panagdena. Naimbag nga oras kada kayo amin.